Tanda-tanda. Iya, sorry, sorry. Iya, Pak. Wasit juga. Ancor! Salah, salah. Stabil. Iya, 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 iya. Gampang ya? Iya, iya. Jang talalu sanang. Ini bisa tambah. Iyo. Tinggal 1 poin tuh. 17-12. Harus cepat, bro. Poin, poin. Bola su bajalang, poin. Wasit tes dulu. Wasit tu harus bilang bola. Seng boleh poin, yang tembak masuk itu yang harus bilang bola, bukan bola. Bagus itu. Arul, Arul, harus tenang. Mantan yang nomor berapa? Maso bola tinggi tu. Ko kas ukur. Dong dua seng bisa kalah. Dong dua seng bisa kalah. Apa yang saya rasa? Aduh, masih kalah. Anjing, bale. Ya. Ini bagus, ya. Iya, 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 iya. 21, oh, ampa. Ose tenang. Woi. Lagi 100% gitu. Seng maeng-maeng. Abis ini Pa Yopi juga maso deng pasangan deng beta, beta. Ya. Ya. Grogi, grogi. Buka, bisa buka. Kalo dia sabalah, dia sabalah, dia sabalah, sabalah. Dulu buat lagi. Iya, iya. Anjing, Juli sampe sarap, eh. Alat berat banyak, rumah basar, bebe banyak. Kali-kali. Tapi bajalang deng parampuang banyak, abis dia bajalang deng parampuang, kita kan dia Beta cuma curiga saja. Jangan bagitu, beta mau tanya-tanya, oke? Dia to, datang fitnes deng beta. Abis itu kan beta suka mandi, nanti beta biking dia. Kalo dia suruh beta. Dia bersama dia bisa, suruh apa? Arul tegang. Tenang, beta pake gunting. Beta pake. Dari penampilan bukan pemain bulu tangkis, tapi di lapangan bagus. Penyamaran. Penyamar dia. Jalan bulu tangkis. Ini dia penyamar tadi. Kas panas dari dalam sadap to. Kas panas dari dalam sadap. Supaya seng kasi lebar banya. Dia kasi lebar 125, tadi dia kasi lebar 125. Arul, Arul kerja serangan situ. Satu begini Januari, bale Februari. Dia jangan ajak dia, dia juga. Baseman, baseman sana. Tepele tiang. Sumpah. Jadi kalau Romo tahu misalnya, Romo tahu dia ini pembunuh, seharusnya Romo mesti lapor polisi. Hah? Ya, ya. Sudah, itu Romo pung dosa di polisi. Itu Romo pung dosa di negara. Ya, ya. Boleh, boleh.